Yachaka senchera yobekiranu korwase kaunti ya Kisii nengana yogoichania awase ritke morioka rietire keromo mutwe bw'omuntu abeteko gotoka ase chinsemo chiaraganga ase ritkoria rero boigo omubere otoko tabwati omutwe asikeri kageire buna omubere oyino ibo mutyo yobete kogotoka ritkerio no na bogo ikira boni gatira manyakana buno omubere oyo no yongo kerokeria abanyanyimbo baikase nsemeyo no omubere oyo muno omutwe ni gobono bigachire asenkendo imeye kaunti ya Kisii asenya getare na ya KTRH buno muri keito dipona sanya agotomanya Neri tukelimo maegajeke ule gotoka ase kenyoro gia Karando egwodi ya Bogisero imeye bunge ya Kitutu Chache South bono nigo kegenderete gotikara no moichano monene maegayo mobere bw'omuntu otabwati omutwe gotoka emambe ya lero mbarabare ne para aseri kuri abantu bagwetera gochigocha nanyano omuntu obekiro naronga rindeli okoguru kuringire gocha ugatabya omwana wananga kwa gochipara abo ugatabya abantu bache baroregente wana kala bana barupara na libacha bakuraga abo abantu bagocha bagatebo no mubere toroje mubere bw'umumura mwisi wonde tualenga karro mutu bw'umumura naende rero ibure ngaliye ne lyatoki itukuri hitwa ngakitabaro lakini kumbe tali barogi twanyorero omuntu we gaitire twaondo kibaka twasire twaikire twanyorero kana bantu baikire twana twasirunga inganeri yakora kabete ko bakora tumuntu babekira umugako omubiro no to omutu no toka tokateba lenda itana baragima kaliete lakini lende twanyorere ngomuntu na moranyora gaitire ko asemende akaletwa kabikwa hiyo gukwana no mugambi bw'enseme Fideli Soheli no mokonye Jonathan Onyando nigo baine keke koreke na kuburi abamenyi borogongoro ko babatwarerio elio botuki bogenderere lero mambi saa moja ande na kirwesi minga no kirete ekororekana omubero tokire orakagiru koba obwo mutu ori otogete kama tukabere kuru Jumamosi mpaka lero abana kenyuro babere no muchano monene sana senjuri tukuri Jumamosi no twarenga saya ekere ekiwore gyatoka kyomutu kitamanyiri karangari police ikaira kiwore kyo mujari na lero mambi lero Jumatatu twanyore reporting mubere otokire a few distance na gari stwa ruseti ekigorekeri mutu oyo mubere oyo igoboire eguni nenet tugwati mutwe na tugwati kogorokomo tuna bagambi tugwati report ende yonsi mwana muntu nare uburete gutogusaba abana inchi mwa abatulivu serikali itune bwatoko boko gutambi ekere ekongea kutuka amanganaye Boigo nigo barugo kurira gochia sabasalia abokero kende baranyare kwirira kwenyora soboko ngubonga bunobo bwogo sirio bogima asenchira ya mubasokano nonyemba libara basalia abande no murega iga ekero nyasago sieka mabirao no gocha gukurira gaiga soko na chomotwe abanyanyimbo bakora no mosibidi bwe police station ya Mosojo mbaika sensemeywe na korusio mobero ywe elioko yoira goika asenkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital asebaire teke ore eiki ya eta ekerobo tuki bweime bogenderete kuripoteria egetaseni Kendizi TV kurwase kenyoro gya Karando egotoka sesa location ya Raganga imeye ward ya Bogisero egotoka sebunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii